Rent. Siopa. Gresogi. Gwisg ysgol. Mae'r cyfan yn gostus. Pan o'n i'n ei chael'n anodd gyda'r arian, siaradais i gydag Advice Link Cymru. Fe wnaeth o'n nhw i'n haws i fi gael y bydd-daliadau roedd gen i hawl iddynt. Felly ro'n i'n poeni llai. Ac roedd fy nghostau byw dan reolaeth. Ydych chi ar eich colled? Ffoniwch y llinell gymorth am ddim heddiw ar 0800 255 5700 i hawlio eich arian.